Noce za miluca
Alofa atu Samoa i le nei tae au fou le ala fai mai whanunga le lei o le aso fou e whao popo i aso fai tauina o lo o tau soifua ma lo tātou wola o la tātou tāpua i atu i le atua tātou ifo matatalo a fio mai a nganga pa i aelo mātou fesoa soa ni sili o le fesoasoani e mo o mia e lau whanau whātua. O le fesoasoani e whaatotoa ina lo mātou le atotoa. O le fesoasoani e whaatamao ainga ina lo mātou mativa whaleanganga. O mātou mua i wala au le atua. Se e whaapaia ina le nei sauninga. Ina ia i ulava mea uma. I le whaasilisili ina o lo ulava vi inga. O le mātou talo e ala ia Yesu lo mātou li ima lo mātou whaola. Amene. O le whaitauina o le tusi paia. O le tusi filifilia. O le tusi tatalo o le au leo leo le neiva yasu. Maua maile le Ioane se fulu ma le wha. Whaitauina ma le whai upo se fulu ma le lima. E o le lua se fulu ma le wha. Evangelia Ioane lo na mata upu e se fulu ma le wha. Whai upu e se fulu ma le lima. E o le lua se fulu ma le wha. O te whaitauina na o le nai whai upu. Whaafonga maia i nisi o a fionga pa ia lo tātou atua. A whaitou te alofa mai a te au. I au tau tausi mai a upolo inga. O te whai atu fo'i le tamaa. O na fuai mai ai lea e ia ia te o tau le tasi fesoa soani. Ina ia tu mau pea o ia ia te o tau e whaavavau. O ia o le anganga o le upumoni. E le mawhai le lalolangi o na talia o ia. Awa, ua lewa aia o ia. Ua leiloa fo'i o ia. A o tau. Ua o tau iloa o ia. Awa e tu mau pea ia ia te o tau. E iai foi o ia, i te tonu ia te o tau. Ia whaamanuia tele mai le atua, i le whaitauina o ana fionga pa ia. Ia te ia pēa lona vi inga, nei se ia o i le whaavavau. Maua le matua, i maa whauwhaunga whaaleanganga i le nei tai au. I le whai upa se fulu ma le lima, ma le whai upa se fulu ma le ono. E whaitauina whaapea. A whaitou te alofa mai a te au. I au tau tausi mai i au polo inga. O te whai atu fo'i i le tamaa. O na fo'ai mai ai le e ia ia te o tau le tasi fesoa soani. Ina ia tu mau pea o ia te o tau e whaavavau. O le manatu au tu. O le tusi tatalo. A le au leo leo le neiva yaso. Ia saunia mo le anganga pa ia. Ia saunia mo le anganga pa ia. Saunia whaapewhea. Saunia whaapewhea.
O le nātua wha le tangata soifua i le ola saunia. Ia ola mā ngafa. Ia auane i sama noa le olanga. Ia wha sauni i taimi uma. Ia mata ala, mata talo, mata pena le olanga. O lona winga. Ia soifua ma ola le tangata i le olanga le nei. Ia iloa ola sauni. Mata pena i so se mea e fina ngalo i ai le atua. E ala i tiute, ma ngā luenga o totofi ma wala uine ai le soifua ma le ola. Pei whapena se langona sa ia Yesu. O ana upu whaala e au. O ana upu wha maa whanawhana. Ma whaaloto tele i lona au soo filifilia. Ao sa uni Yesu e tu ua le mafutanga mawhana ma le mātanga o fie mōna soo. Le mafutanga sa whaavai i lunga o le wha moe ma le fina ngalo o le atua i lana tala le lei. Ia whialo lo whaai. Ia whe tausi ai. Ia ngalu lua e whaatasi. E ao ai o na lātou sa unia le lei. Ma tā pena le o langa. Pe a whai e tu ua na o i lātou le ngā luenga moli mau. Lala leo le whetalai o Yesu. A whai tau te alofa mai a te au. Ia tausi au polo ainga. Tasi le vaenga o leo langa. Ma sani no to i lalo ai o tātou tofi. Whata sina ai le mamalu. Ono ua le ai se alofa. Ua au noa leo langa ma le alofa. Ai whai mai le apostolo Peteru i le au kerisiano ma fatia. Ia mua o na maua e o tou le alofa. Ono na winga. E ala ona tātou whetu iai ma whelama tai. Ono ua le wha mua ma le alofa. Ua le nau le alofa o le tasi. A leo whetala Yesu. A whaito te alofa mai a te au. Tausi au polo inga. A whai lato te tausi ana upu mana polo inga. Le a awina mai le whesoa soani. O le anganga pa ia. Fina ngalo leo Yesu. Ia mua o na whaatumulia leo langa i le alofa. Ma ia whaata maho inga ina le maa fau ma le loto. A sa uni mo le anganga pa ia. Aua nei whaalave ina i se mea o leo langa nei. O ao leo wa uma o na whaata oto lea la fua e ao na whaatino ai le ngā luenga. Ne ngā luenga e le nofo ai se isi ma sao whai le Paolo. E leo la vea ma soo filifilia o na nofo lea ma whaai ma epa i o na mamalu. A le lui tau o le nei tai ao. Sao nia i tātou ma le loto maulalo mo le anganga pa ia o le atua. Ia whaavanoa o tātou loto e a fio ai le anganga o le atua. Le awo o mai le taimi e tu ua ai na o i lātou o lona alu ese o le a maua ai le whesoa soani. Le whesoa soani e tū mau pēa ia i lātou e o i le whaavavau. O le whesoa soani na te whaatamao inga ina i lātou i le poto maanga waa ma mea le lei e whai ai le ngā luenga. Le nganga pa ia na te wha au penga ina i lātou ma au mai le maa losi a toa e ngā lulue ai. Na te ao ma wha tonu ma wha manatu mea uma na wheta lai ai e su ia i lātou. Na te wha i loa anga sala le wha masinonga ma le amio tonu o le atua. Peitai, e ia taimi, e le saunia ai tātou. Ona e tele mea, e whaalave ina ai le olanga. A le wha moe le nā o Yesu lana ngā luenga, i le tāpena ina ma le saunia, e le ngata i lau so filifilia, a e mo i tātou umafo. E le fina ngalo a Yesu e whaito a tasi le ngā luenga. A le wha moe,
ia ngā lulua e whaatasi ma le anganga pa ia o le atua. A wā le manuia o mea o mo. Le whiau lea ma le fina ngalo o Iesu. Aua le sama noa le ola. Ia lo loto le tōwha ma le whaau tautanga. Ia wha upenga ina, ia upenga wha le anganga. Ia tātou mata ala, ma whaau tauta, ma futa i le atua i le tatalo. Ma ia wha tumulia le o langa i le alofa. A whaina filifilia le au soo mai to tonu lava o Israelu. O se amatanga fōfo i lea mo le Israelu to e whanau fōina. E whausia mai se whaapotopotonga o tangata e alo lofa ma tausi ma usitai le pule ao a le atua. Manatu i le alofa o Iesu. O le alofa e mātala. O le alofa e whaautauta. E saunia, e whai mana vai sū le tatalo. E lo loto lana tō whā. Sa wha mua ia te ia lo nā alofa ia i tātou. E ala i lona maliu. Ma lona to e tū manu malo. Ina ia ola i tātou uma. I manuia tele whe au sa moa o le nei aso. Ma ia o tātou aulia se sa pati i manuia a tae au. O le whe au mo i tātou uma, sa au nia mo le anganga pa ia o le atua. Amene. Tātou e pese i le pese ua sa au nia. O tātou tālo sanga, o le au tō laulauina nisi, o tai ala, e pe ona tūsia e le tūsi ta tālo, a le au leo leo. Tālo le whaafitai, whātua e senga, o mamoli atu nisi o tātou manawa. Tātou ifo mata tālo i le atua.
Mātou te whawhetai le atua. Ono le wholofolanga Iesu. Na sauni ai le au soo mo le afio mai o le nganga pa ia. Whawhetai au wa o le tu au no ina lava i mātou e le nganga pa ia. Au a mafuta mai, ma taitolua ina i mātou umang. E wha malo sia lo mātou wola wha le wha tua. Whawhetai, ono le nganga pa ia, o whai mo mātou whesoa soane e sili ona mo o mia, e lau whanau whātua. Mātou whawhetai le tua, ono le mana o le nganga pa ia, ua mawhai au na whaasalau ina atu le tala le lei no uma, ma le lalolangi atoa. Whawhetai au whaamanuianga e tele i a Samoa, ai maise lau e ka le sia au au. E ui lava ina a whātia le wholaunga, ono le nei whaamai, ai mātou te tali tonu le atua, o le mafuta mai o lau lava nganga pa ia, e whaamalo sia ai le soifua wha le whātua. Mātou te langona le loto maulalo, ma whāto ese i la ua fio le atua a mioto nue. Ono le mātou te ena pea, o le musumusunga le anganga pa ia. Ma mātou le tausia ai upu ma polo inga o lo mātou o li o Iesu. Mātou te whāto ese, ono lo whaalia pea lo mātou le alo lofa ia Iesu. E ala ia mātou whaatinonga o whe au mga luenga, ua te tofie ngā lulue ai. Mātou whāto ese, ono mātou fulitua pea i le nganga pa ia. Pea solo le leilo mātou ola, ma whaamalie o mātou loto. Pamangalo i mātou, i le tele ma le anoa noa i o mātou le anga masase. A toa ma mea uma, e ala i le toto pa i o Iesu Keriso, le li i ma le whaola. Mātou ta talo le atua. I whapeona e saunia lau e ka le sia, ma lau whanau whātua, mo le whamanatuina o le fio ifo o le nganga pa ia le neifo i tau sanga. E ui lava ina a fia si o mātou watunu. A o le au wai mai ma mafuta mai o loa nganga pa ia, o le fesosoani sililea, e tā pena ma sauni ai le tangata whātua, mo lo mātou saonga le mū lau tele. Whamanuia lau o fio e au mga ruenga o le neiaso. E saunia whaalea nganga lau au whainga ruenga to tofi, mo le au o le tala lei lo sa pati a tae au. E whamanuia le au whainga ruenga le TV lua, a wā le whaasala lawina o le ngā ruenga whaale tala le lei, tonu o le atunu ma le lalolangi a toa. Nisi nā o mātou ta talo, pātasi ma ta talo lilo e ofo atu i lau o fio le atua, ia whaia i ailo lava fina ngalo. E ala ia Iesu lo mātou li imo lo mātou whaola. Ale manuia ma le file mu o lau o fio le atua le tamā. Le alofa siri ese o Iesu Keriso le li ima le whaola. E mafutanga mo lo lava nganga pa ia. Ia tu mau mai lea i o mātou lunga malunga o lau whanau le lalolangi atoa. Nei se ia o le whavavau lava. Amen.